No matuna bakungu bakorera bosongo baiga mangana fistura barwarite. Kacho tiketa biye ngana ngoro mane ngetse kabye. No mata serikali ni kanita wana koi. Ga yo menyete ga iga. Aya bakango soere. Bakango soere. Amangana os. Omurobiri okubwatia nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 na igo abalinse y'imyaka iyo nigo balinse y'amorokeryo y'abayibuli. Mwanchu muligeli bwe TV ya Ndizi TV niko na kwaliganira tukolia lero ase account ya Machakos ase state ya Mulolongo na center ya mikuru kunga Baraka Center ase twatale na kumira n'umusubati oyo mukuru kwa Damaklin Mukeira oyo ole umugusi na ndo nyarita koba akomenya gaiga nigarengese nyuma se myaka 10 ninyome yuye myaka 10 ekamuletera emechando na konyora chingo machimbe asumubero egwetira asumusacha igenetenga no mwanchoye karanso ikale tunyale ko batukuganira umugano wayo yotegerere ili tunyale ko batugwesomya Amaria Damaklin Mukeira Alexander Seitero metamai nyabogoye kenyoro na ibare tukinduye ahora mona tutakobanyora iga metinye tatoye ninka niko manyana mukina kwao mpaka bonesi kwikiri kiwa kinete ni paka na familia kile kumbukia okay nawe na kwa lenge kuya nande kwa lenge ku au tu akini to magoli tu alenge unse basome lakini jende abayiburi mpanganga nitase bari kunyara tugasoma nanzane nangakore school na naringe first born na sakanda nganyara no mugaka no yurengo manje nyamire myaka 10 bona nebere gukipaya twamenyire nara twanyorera abana batatu ana yeyete gatiye nyomeye mugaka na agachaka wonjo nyomba tata itiko korigere na ke familia yayo ekoragera kanyorire bese nabara batache nyomba usale tuyisa lakini ndime nyasaye nangonyete ngongangana na alingi nasoka nanyora na rego kole biashara byoko chinyanya itungu baka makara na kodire biashara byese myaka 5 bona nasaya kanga kanini bachincho marwa nandana ne bachincho marwa bayite baranese nje balenge biashara byangoni nasomiri abana mbere tabana batatombo ate private bande na bibi ankonyire nagachire bone nago kwagachira abayibuli banese nje balengense twamenyire bane yeika omwakoli amutinyosta kuna nare ko kole biashara naroche kumamona tiganso ase ebyombe ngaso ase sakayama esengenza senyo amire bori momboyo agera nye bange ninyora kamunga gachira ba gara naswa nasumire sake yo so mwakoyo nasa nere na tarmonti agatorobere esake yo rataytoge tolete este batorigeri bori motonya gwakana ngara koimo ke mambia yamekara na nyalete message mugakone ne gasya okora ne ya security erandeke security na nyalete message botuko tare ngororo anyoro chire gas message ya ragata batuike ase sake yu ense ya mayamanje nera akuru gas uikanyumba ense ya meyu sense ya manenus ono njibona na nyalete message ngaboka ngabanga abana ngarosie ndagera ngamutira ngaboka ngagenda ngiptai kanaga na toike sako tugakore meeting bakachinsa chikaera para chinsa chiera tokuyo na nyomba kaira na bado late nganyora ochire gas ekara na nyoro ochire gas akandikire message akandebi matabi mambi
mambiti nyende gasi moganye mwerese nkayina chiete ntari kamoto mambi njemuna nalete abantu bane ngobokane mambi mbayirere chinyene byasi bayekera abana ngaboka nkagende gasi ekana agenda chite mbake gasi agachorora kambori anyomete ntabwati kende bono nanyorire enjera ngo nyara chibesa nansire kumoro kyogo cha ngamutei tari go cha yakwale ngero le message chinsa ko tebe na keep it time ingagera akamboli ninki kyaga kwanyoro ngamatebi etwakolete meeting late naendene chamwe ya Mombasa road kagera nganyoro akambwa atakangitira abo sitware ko kolegas ekerangita abantu bari ngorora abasani bagankona kera bankonya lakini agantianira nkongitari ambutoro moto nakarate abango muturaro moto nkatwara obwaba n'abasani abagatwara obwaba bakanga device etoka ndatoka konyo nganya kurasenyo bejo esenye njo montonyo tebire nguguitari nabagote sani abo bagankonya asa gokorere gasi natambe nasetomenyete ekara imo kagende gasi abasani abo bagankonya chinsa 12 cia marogoba tukagenda tukarigie nyumba estate nga korwa se twamenyete tukangirigie omonto go mugongotene akatunganyerie bintu ngaimokie bintu bikena nde byane byokatini mugetikende kya tukanganya amana imugetie trip yo yama nkanganya kaimokie tabu yabana bintu biri necessities kanganya kagenda nkanenye yarenge omwakoli omutinyo saba karana nganya na nkabera baka December gaika lakini neresa tabaibuli bana ekarana agenda ka December tugakwana na abaibuli ngabatebyane nebuna ntamenyerete omarembe senyejo ali konta no nyambo saiba abaibuli bana bakamboli nore comfortable buno menyete ngabatebye esenyejo bono tindi goitwa nabamenyete nande ngonganga nande senyejo nyasaye nankonyete nkoninde nanyore school fees nande nanyore rent abana nindagira abana babakuri esenyejo nanye twamenyete kamo taringe wakana school fees tari wakana tari wakana ne rent yo katari kugora nonye ndagira ngabatebi nabonko nyara bakambole birangari byanenga bataiti ganda atumo kanda ara mwana no mwakoyemo none rara arengere rina ngongosera na December bono nera nakirete tate sini okomoboli na kinyaruka yawe yachire yagotebi tata kamutebi nyaruka yane senjo mwachanda nire folo bono karamu achinga kinono mwakoyo mogokoera nabatogo cha kukwana akamuteisa na igure tugacha twamenyire January ngairana kabanga abana bakagenda school ekera abana bagenda school bagenda ne biashara bakegaika yarinde ritukoria tare 23 January yaringe ritukoria Saturday ngoenda ndigas agaza abana bane bakoenda tuition ya school nimba to mwana obwate myaka 5 kagenda mbake school akagenda kamuri ekera muganyerere school mwana oli asoka akamumboli nkaimomenyete mwana oli akamoroke ekera moroke akamuira mbaka nyomba akamoroke tebana gingorwe gasi saa 1 ngaika nyomba kuna naika iga kamana kalika gantebi mami dadi amekuwa hapa nkamuboli ningoro kidadi ile senye nchota maiti agantebi ninje naenda angolere suiti na moro nje ngagenda gwesi eka nagenda gwesi ngorwe bafu bono nado mwana oli agantebi mami tena dadi amekuwa hapa sai na muboli sai alikuwa na nini agantebi alenge bosa uno mwana oli akarakura gukwana muiraneri na menyete nyombe singo una toko gamba no mwana oyo koruma egagante nande no ndalero ngo gukurandi akabeke cyabiyo murangu nagasoyo koboko ejacket yabegete na agasokyo moro yore ngo mo nje tinyege netinya nana cha
agasokio morori na kumbwata omotu tokete omotu eginang'umyete na guchaka kunacha, lakini nyuma ataranacha agantebi naende ali seina asokora amagenderero na okandochi gotinde kuso buri mobu wachete ogachikogora ondo tinde kworora matanga tabasigo koruseito akanacha akaimuke moro akanacha nkabeko koboko kwani kana nabeka naenda kairorere ya kabere bado nkaira niyo koboko naenda kairorere ya gatatu bado nkaira niyo koboko nari kiale kegeke kia butogete gekau ochiekero go bana nyumba na yarenge singo igo gekau ekero igoro asomwana oyo makaisaransete una ekero kiagu amanyinga agasiaruka akamutugo bosio nari abwate to moro yakabekanse agachigwetinyi gagwetinyi nganyora time okabakoko bane byare biro bino babisuna ineke mokiarure nganyora time okabeko ngoigoro morango ingo igoro morango ai mugetio morori akanyago ngenya kenya toro tinangenya kenya to moberoye akongasa igandons lakini egento kakina tatinya saa enkonya ingasoka kurwa somorangoli kana nasoka kurwa somorangoli ngotama ngaikageita aigeite kiarenge kenyerere ingweta uchegeita keringau ali abwate to morori bado akangesa lakini akanga igasokobe ukananta ime akanyotika kohangeti aganta chakagenda ekarasoka ingosoka na ikiregeita igabono insega igase tu amenyete chinyombe chiarenge chia ground floor bantu mba amenyete orori chiarenge gesunte ninje tu amenyete oneke ateka so bantu mba alengo lakini na naigoro morangu ngosoka abantu bakorugoro mba iwete bakomnyoka goje nari arocha abantu ogotama kanta chaigo gotama nari abantu bachete bagongonya bakombwata rendo bagonte tukoire nyagitari nire yarengana first community bakangira gakora first aid lakini kingi getega iga first community era atamete nindo chokobo obogoriri goje abantu bamubogoreti goje kera abantu bamubogori batagete komoita abasigari mbarenge patrol basigari bari bakamubwata bakamuira kabera aga first community bagante mba konyara gonkonye sengenjo mba maetinga nkias kinga kire byara birabimbiya butogete byasuna inebosa bagansigera naga no nage tumone side bakambekera egetamba bagante binjira tuyo barankonye sengenjo bokanche kibundo runga ubwali kinga kire manya oshugurike abantu bagacha basamaria ayo makeru kaewega ngairumba kasharo munyagita ena ngaikubisharo ngabete sindani ya uchungu naende bakambekera machi kesenyenjo nonyana mange na puride timono nonyanguru nyumba nonyabunanga na nyagitali nabonga sene go puride kosi nono manyene gali atebete oburangeti bobekwe gali memanya gasa ekana na ikasharo mbagante bindu deposit ya 50,000 kama akongira taba sone byale tinabwata na NHF yane konyora na tiguru gwaka ni myaka ibere konyora ntaraka na so NHF yale active bagante ibono nchirate yo baranganya less into 50,000 each asadi bost manya ko irutiata kanyara tinko nyara ekara tutanyara barabwa banyane bagatate ibono nyamo kunyara ntunto ko bakonye to ko bairi faro kuchi Machakos bakatoira faro yari gutoira Machakos ekara batoira faro basani ababalenge igo yo make ofa gateba ntingo bande gali bayire lakini tinta itumagenda Machakos igenda mbagati tukachenjera faro tukagenda mbagati togo ikambagati nabona igete mbagati ngashugurikeru kairu x-ray bakanyora lenda sina umyete na mono amoro yo kuneteriuga no motu akeigo no ibyara biro bibagante bisingenjo byakendire njira tije turagokone bagansona baganshugurikira bagansibi bagansona lakini byare binaba byatigeto bagante yesenjo ntobu ati umunyagitaje osomera tamauga togo ko eri faro gukikenyata
kabera mbagati naigete mbagati eri yarenge saa 6 saa 7 ngabera mbagati mpaka saa 11 ya mambo. Saa 11 bakang'eri fara saa 4 ngaika Kenyatta. Na naika Kenyatta ngashughulika ru bakanga emergency theater ngairu theater bagante bibyara birabiya ndoko bikonya owo saneka ndahendo itabe yabeire na yabeire tokorusia ngaita sengecho njirende yale ngorora benentari batebire ngaita bakandetera isakaranga saini ngairu theater ngarusiwe byara biri kana rusiwe byara kaza kabekwe wote ngani akorwa libulende chibuns ebyara biri bisibire ngakore bi ade ngaira ni theater senge byara bi ekara byana che olubunare ko ngaka byara ngana ine byara nge ebyeni nebinde bitamba mauga asogete egabindi bagate yutu abiruse tiriri nende bakoira ne theater tare ngana ni ko kobere beyamo ande kasai gairu theater bakana chamba uga karabana chamba uga bakande ngana nainde bagason una sonire naona iwere lakini lende niliambiwa nichikubali ninge tabe sengenjo byare rimbi komera njirate yo biramera ndadachunga so abana bera Kenyatta mitinyebere kunya korwalis yasaga nko esengenjo na nchaba iboli bane ebarengenze jana nemba iboli bane baje tukonda Kenyatta n'abasani barenge kota njenare ko bakonya sinare konyora pa jirate yo bana nabate besinari ko batume basikonda abana bera Kenyatta abasani bagankonya kara abasani bankonya pakangarunya gitaya airande nyomba yaitaiga time mama minto na baru agita lakini nje senjo na karatu kansori katebi bunge saneke nande nga device bana bari bane igapidi kwanere mama minto motebi nona adi aire isane kayose ke tnasa na majete de kirambia igapi ngara sara mama minto ngamotebi dichenane kirisa Dare baire. Akini sasa yuri korona meta lagi babla bandi. Kaisareka. Karani abai boli bana. Nai jengka. Nai kaiga na jasa isenye karena na meje to jagi tari ye metiye bera. Abana bande na metiye tama chichiran. Allah macam tu nak kira orang nak kurang kira pakai mesin dia mereka orang kaya dah jomba, anak dah ira jomba, tina apa nak kane tu, tina suka karagas pakai mesin seter, tinguna doanya namas, nama baru tu ya, saya tak tahu itu, wane bagon ter. Ngende sibara musachori kiraga nekiana ngechekole ndawana bada kusapo koragera kwa neema ya Mungu arasali baba konde enyomba imeleta singo mwaka na chiri busatu na sawa maete pamejete abana bane bagasome school njena maete na kibaga soma nare maire tingo kenya sumene nare ko kenya na banto somia bana bana wesi bi ko kobere la sengo ingesi nando nali gicha nei modera bat lakini den kata ina sai mama esenge chombo yane no kukwana mboga kona taito kokwa lakini esenge chanti kata moja kira de nyasaye muyama andi ni bato kwegenda
Nyasaye nagiranĩria ũgima bũri na bũtabo buya inyore njĩra ngoragĩria bana bane na ndĩ basomi asengejo njĩrĩndĩte Nyasaye aini musa mũgakothe mũna iretu eche nje abasigari buna bamwirĩte mũna naberete Kenyatta nakolete 1 month abasigari bakamagocha bakanetere pitiri bakantebi buna bamubwatete njĩra tĩya baramwĩire koti intarabwena abĩkire rumande so ekero naruete nyagitari buna nabete discharge okoba kukokonyora ekwabimbete kwensi okobima naberire nyumba narikukonya kobimboka so ekero nachiete korora abasigari abanka baire bepitiri ebantebeti muntu tari kwenda koti atarabwena gendo isaranse obwene komanya kwenda koti lakini tinkomugambi tibwatinjira ndatene koti kumugambi kumatigira Nyasaye segeti Nyasaye nerongete obogima obu nje ngosaba mbwene imenya obogima bwane nera amenya obogima bwaye tindochese ninyare gotebera nondetero narenge nyagitari mamuro mwabo nero orenge gochondora nondora nyagitari nandekero nareko ba discharge epiri yachete 200,000 ekero yacha mbachakete 15,000 bagacha bagakana out of 200 bakanete 15,000 but with the conditions chibasechie barundu nyagitari na chenji kubaruserio mumuro wechera nabo bantebetiba nabo batebete nji kumuigorera ase eng'encho esituesi bono nabeire naremaire ebakondoka ekeremo aye kwabeire ekeremo agenda orusia omosacha ogoima ache korera abana njera teiyo kero omonto nabwate chisinda chiaye mwaye okumorusima ache korera abana baye abasani nabo bakondetere endagera abo ngositukera ondochire ondeteire ogosi ondeteire sukari ondo ondetera singi 500 ondei 500 nabo kogora amabere bankonyire nonye na abana bane buna nabatigete nabo nachete nganyora bari buya abasani abo nabo bari gocha babarageri babagorera endagera ande ba make sure batire school mpaka buna nachete eskuru ekafungu ngatanganyora renda abana none nyomba eri namenyete bona ase nanacheretu abana basinyete kobera ime ese ng'encho ebari koboka botuko baboki gusa 12 baende school akaga kagateba apana siendi shule ndadi hata nikatakata usote ba kidole ya mama usote ba nitakanyaga hii damu mimi siendi shule akaewa karasimisha chitsira sikaligie nyumba sikanganyiria abana abona tetenganya bamenya tasanga ande bakabaka nero mutinyo ane mutinyo yo arongo nyagateba Nyasaye naende bunago ntomera abasamali tarasa ko bantomera naende nyore ngakane segejase ndagera nkonyorande nanye kerenge ndashukuru Mungu ese njontori koraranja omwana oyo bunera aroche eskuru yayigoire buna chete eskuru abarimu bayiwete story bamukorete counseling bakang'akire esiminde nyabitari bagante ikwana n'omwana owo akantebi mami nakuombea Mungu akuponye kidole yako hiyo kidole ikikia butogete kiare kio bakigajete bakakibeka urban bakibeke kabatini bagante kidole yako tumeweka kwa cupboard Mungu akikuponye utakuja ushonelewe nkabatebi ni koba moyo nkabatebi byara nabe kiretu ekigenda mutugute
abana bagatuta lakini benda abarimu babakorete kanseri nenje ngaba konya kubakwanira asesibi bakankaria bikaje ngo salaba kusibantegere akenye ngibakwa chumba yasara kon moguswe esenge njona ibore tunde kerema abana bane nonye ngokonyi tarikera litu kongo cha ngokonyi nabango konya nimbwate imani eyo lakini okabako kokwana na nje inkoleranga nare konyore njera esenge njune gitalimba ndebeti amagoko narororo omonto akobeke asupport nje bado nonye nare maire nkoro kwekerema okabako kware maire abangomboro esaye bako nyoro kabakoko gose nyoro omonto akonya mbekere biashara biriri ntatumie chikuru gose komuna gokenya chinyeni buna nagakonyire nyore nole biashara ebinya abankwerwanirira esenge encho ningegenete ande nimbwate imani ga Nyasaye nkokonya omonto are gotoka Nyasaye amokune anene mono nare konyore enchera ngosupport okoboko oko nichande nkore egasi yane abana bane nabake gose nyore enchera ngosoirie ebese yane nebenke somi abana bae nande mbarage tinje konya nkoganyerera nga nare bagake ndigose Nyasaye acha kumukunyandetera inyore nga nkonyorande nasoinjewe sike muna bonde skulu ngo chiko igorwere tindikorara konengeria abana babane ugoso bochaba nkonya ngakingo nyore bitano obona nacheteit bande bago sombe private yeye tingo nyara komochenji moire ya serikali sike joikire class 8 yani ere challenge yana na kingo sombi umwana oyo na kingo mwakane na school fees yakore naba bakena kibaga soma barabugo abongo bayira serikali lakini yo manene nangete challenge nkorengere bakanate bagaki amatukatari gutebagaki tazuka era tibete bani tikorara bana nabo bagete stress kaumuligirira namba ya Yesu namba yane 0711 542 587 0711 542 587 balitakia koleta pesa wamesachindo motorata kwa ekoleta Maclean Mukera Alexander Maclean Mukera Alexander mashirika nalo wanira nalo FIDA rights tilanyora muntu kongerekesa igendera kinabonta nabonete tinanyora injira so ulewezi ubwatoko sachindi kuokonya kugenda na sama mashirika yarabyaho kuokonya muchaso no ibiritemera yabo konya sinjirika kabisa intamane tinkoni hamane nesengejo obogi maboni nakine terawe boli bane tinta tinkine na nje natagete narenge no mogoko na nje nare basomya abana aba so nintete inyore injira na nje nkogenderera edoto yane timi abana bane basome bigo bakonyi bonde mwesi ndanyona tashukuru Mungu mwanchu muligereri no mugano bw'ubororo mugano keroko yotegera chinga kichinde nonye na ya mariga kurwa sama iso ekogera musubati Maclean Mukera mugano ni goro ibw'ubororo sana nigakurira ikesa kukiumu gusike mokonya nonde bwensi uligeretie umugano oyoye na nigo musacho oyanjete mono abogeteri tukelimo
akamuchira ase konyang'anyire kurwa ase konyarure ase nyome ibasumbwana niramurwanire bakese chira gukora biashara na gocha na kumuwa kemioro mbako mogongo ye mutwe na kumubutule bichara tobe tokoretere megane kamineye yo koligereria ng'aki torakonye egesaku ky'omugusigo chenchi amagimaye koripoteria Ndizi TV kurwa asense ya moya Mulolongo Baraka Zenta ilietaliane ni Innocent Onyango.